Gachege nende ni bwiyukitie mwerekera yungi nyuma yawe kwamukira utethio kuma kiri obisi ya mubunge wa mwekuru Meru. Mwekuru uyu atwire na wathe bwa wita nyuma yawe nende kwithira ayacu ni mbachu ya murimo ywaremere kumenyeka, akioneka kinya kuremwa ni witungatira ari wengwa. Ruari namukirite itikia umuteethie wita amwe na motethio yangi kathumba. Dennis Mugendi aina riboti ii. Iita rinene mbaitue mono, ndina miaka uu 5, nkuma ndi kuma cibitari, na ndiaa mami o nyumba kuno, ntionaa wonturia nyumba, ndethacia mami, mpeja wa mami, ndijaa mami, nkunyunyaa mami, ntionaa wonturia. Na mantu jonthe kuthuranirwa, nanga o muntu akeeja anduminya bia kuria akeeja bio, kana kana kala akwa kaona ara kaoji na ara riti, kakeeja bio rukiri kangundia cai, kandumia, kuuma au ndomba inya kurethia inya atiguo, kana aeta acwa ngui aacia, nkarara buo. Ii rugono rwa kieba rwa Njuri ya Gachege kuuma Athiru Gaiti, Igembe South, rugono ruringithitie nkoro ya murungamiri wa ekuru Elizabeth Karambu Kailemia, uria nandi amutumanirite utethio bwa giti gia gwitaga nakio, mburi ya gukama na into bingi. Gucokeria Murungu nkatho nontu bwa mama Kailemia, kwina ntuku juju okwa athiki akilukira mathikone, arita support yake kamiti, acoka aeleswa kwina mami okwa o mami nyumba, au nkeya kuliungira mama uu ntuku imwe na ndimuretere ka wheelchair kuringana na buria erirwe mama uu atiukira, au ntuku imwe akeya. Indi uni ngacokeria Murungu nkatho nontu oturetera kinya bia utumira uni ni nculikaira mami uu ndi mware oke. Ana gau getawa Wanja, iko kayitue nkiluki ya mami oko, nontu katura kemuculikaira, na mwanka thaa ii katona ria kuuruka nontu bwa kumathira ina, kumucincia ngui, kumuthambia, ni we ura wajithia muntu na ici bura situation yethaira ikari. Na ibwa nontu bwa obisi ya mama kwona eliunge. Na biria tukwenda kuuga ni atiri, antu betu ndene ya community, kinya tukethira twoyete side cia gisiasa, tukekira twa politicize na muntu rira ajitue. Muntu ajitue igwithire kwina nkoro ya kiao yontu Kailemia abwithia nontu iti kura, tika kura ikuringwa ruari. Kethira ni kura ikuringwa ruari, ka into bina mburi ikiendua eterwa ntuku iria ikaurira muntu kura. Ii nkoro ya kiao. Nteto ii athithitie ti ati Karambu Kailemia twamutarire kenda atwaya ethacia. Nteto icio twamutarire na nathithitie untu bumwe buria twamutarire, na ntikwona ni untu buriku bumba gutuma Karambu Kailemia tukare umucokie itine, ukethira nakuririkana mwekuru yasi atirigirite kura yawe. Ni aria Kailemia augite kinya akamwikia cibitari nikenda uturo bucokanira utethio bugwiritie akari ba ntere iji. Na bati biria tukuretete narua i wheelchair, na nio iyi bumiona, na mama uu a wheelchair iti ya yonka, aumba kuturira biakuria bii bionthe bukwona uu, na aurira mama uu mburi ya iria, kenda aumba ukama. Ka ncokerie Karambu nkatho, mbue ni bwega sana, nontu bwa kwija untethia. Dennis Mugendi, Weru TV, Athiru Gaiti, Igembe South, kaunti ya Meru.